Dan, sil, bhabona, tribido sikka. Dan sikka, sil sikka, somadhi sikka, progga sikka. Ei sikka jara susikkito obak, tara se bektigun, tara hi hoide shoktisali obak. Te shoktisali ole manuccho hi gore, jonmore te nischinno guri pare, jora, byadhi, mrittu, jabotiyo manujer jonno je somosto boring shokti bekkani te horbo guri pare. Ei boring shokti jodi horbo guri no parle, sob somoi bejalot ta puribo. Jonmo bejal, bedi bejal, jora bejal, mrittu bejal, sok, bilap, dukko, domonosso, upayas, ar hi hoide, opriyo sonjog, priyo biyog. Ja paide icche gore ta olap. Tar pore dukko, aro hi ponchoskondo dukko. Sob somoi bejal gortei thebo. Ei sei jonno lagede shokti. Tale ei shokti sonchoy bekkunor proyojon. Dan sikke, dano shokti sonchito obo. Dan sikke susikkito ole stronger oi udibo. Strongest ole nirban. Te sette sil sikke jodi tomar dega jebode dhoromoro oide oi, sil sikke susikkito ole se bektibo honodin te dussil no obo, dorebo. Tani hotte hotte babibo, dubar sinde guribo. Tar pore churi chamari por paile ode, te mije hoda hode, nesaban gotte. Ete dubar babibo te, eta mor hi, more hudu nejebo, ei durbolota mor hi obo? Ei jonno pani hotte siyen durbolota, se tare cause of weakness, siyene je mane tare durbol goribo, ete hono bolor obekka rake na. Te durbol gore boliya mane durgodi jan. Durgodiyo hali obok goron. Tar pore churi chamari dagati rajani obo hormo je goron. Te siniye manjore durbol gore bidai durgoti. Te settei ei durgoti dayok kamani durbolota. Ar moddhe durbolota karonei oi. Ei je aro olode por paolle, bebisari hamot jara lipto, durbolota, ei durbolota karonei tader somossa gulot tare no sare. Ei je boring jibon, boring life ada pore. Keno tar durbolota seta. Tar pore je mije hoda durbolota, joto borai bahaduri modi horai, hintu poriname durbol, sotto pormane durbol. Te settei ei durbolota jara asroy dibek, tara durgoti boron goron. Te settei durbolota bad din, tar pore nesa goron, sigun durbol. Joto kichu ok, Buddho sastro, Tripitok sastro purile nesa harone hi oi? Ekke motteo durbol, dhormo sroboneyo durbol, sot manujor hajeyo durbol, mukti suddhir belai durbol. Te sei jonno se durbol subject porihar guri garai shokti boron gorana dorkar. Te shokti, tahole ei nesa pan ikke grame grame ei hoide je jubokkun motte borbat jadon, mod no hele enjoy no gurile din no hade. Othocho ei jukkalot hingiri ekkana mui tangeye oi parim, hingiri ekkana susikkito oi parim, hingiri ekka punyoban punyoboti oi parim, se jugei, bottoman Mahadan jugei siyeno demand gore. Hintu manuccho soran biporit. Hintu se bektigun sugi hina? Pode pode dega jai, tara sugi noi. Onek somoy suna jai, omugor darai ta babe jaga biji peye, omugor darai ta bap dagir, ma dagir, ma bappunor tarar hi hoide je lojja muk degade somossa oi somajot, puji harone. Te sidikke durbolotani sristi guri don. Sei poisa hi, tar mane hi durbol. Durbolota. Ma babo tenga poije horoj guri dibak. Te no bujibo, ma bappo huttun dibo. Ma tenga de, ba tenga de. No dile aro bej urung tuli. Ei se ijjot hei don ma babore. Ma babe hudu jebak hobor no pai. Sei sotru puji pujine hi lab? Apon maddhomei sotru jonmo. Pojiredi ma bap, poji nam rup dine ebak, hosto hebak. Te, ettei tor sareng piron julum horani seni oporore gurileo nije seni bhog gora pore. Burmat ekko sanye, ei hoide, ta babe olode police, ta puo hoide bera, te theng at, mane iya, hi hoide, pongu ekdige dhora jai. Ar te obosso sojol adi udi pare alang ulung guri, tenganiyo tar opurno. Te hi hoide, hodani thik age, mono opurno. Mane tar mur sengera ut, honodin balance nei. Te dekte bisri lage. Te sanye ta abar emon ekko doyer puo aro. Te sibe hub ador basona doye ta babor. Te mane siyan ekkan kahini agede. Ikko bole sidugor mok, ekkabor mok ta babe hub piron guri mari peleye. Te piron gotte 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 motamoti ses nei. Te je mari peleye, motte bole hoyede, "Tui je more hoi no beni dikke goror, tui mui jonomo lombi to gorot ekke emon guri hudi molle bejal bugibe, hoj pebe de, sariyo no paribe, ar more jonomo pale, pale pebe." Ene ene se puobo jonmo oye. Te jonmo onei oi dega jiyede, te jingiri banney ade tenge, se bano dakkun agon. Duri dak tenganit sitto sitto guri, attanit duri dak age. Ei sekke guri motamoti bekkani proman. Te sibe hoj paide o sangadik ta babe, te police-oi. Ar tare manage gora pore, ta puo lega pora purinei bele sagori pebo se aja nei. Te bele umuk sumuk se puobor tare palebo seyo aja nei. Hintu palebar. Te hi hoide? Ek somoy sotru, ek somoy mitro. Te sotru babinei otto habeye, ekke se bejalan te bhog gorer. Te sanye gurinei hormor ekta ekta phol dega jai. Ette manjore ingsa, ninda, mane ekka tuccho tacchillo je gurinei guri nijor ohongkar holan, sini hoide attombori, iya hoide ai, sotkai dristi hoide ai. Manjottun nijore dangor holai. Manjottun, manjore tuccho gore, mane nije gyani mone gore. Te sidikke guri hono gune, gyane, saririk bhabe, status loi, power loi, gyani ohongkar holan siyan oyede sakka ditti pap. Sotkai ditti pap tare siyendoi lamonye nejai, down gore, fall down gore. Te siyan no buje. Te gyanibo te buje. Gyanibo to rag udile raggan samalai de. Te samalai de olode oi laj gore de ai, lajai de ai te. Iyan do gom noi. Iyan do mane more dol nei debo. Dol nei sristi guri dibo. Result-ano hi hoide je dol result no obo. Mor poroborti iyanor phol ottonto bipodjonok obo. Te siyan te lajai. Oi jiben nahi iya no buje, hala jamoro sappo hala, hara hole guru ai, hudibo te ta hobor no pai. Pottonat dhorer, lejot dhorer, moddhe dhorer, tok guri hudile saj, siyen te no buje. Hintu buro manuchchun hale ekka hara hode, jamoro sappo loi ekkena hara ho. Te ar no dibo dhoribo. Hittey Te lajebo dorebo. Ibe dile do saj. Hintu gurobo no dorebo, te hobor no pai. Oga manjeyo ogyan ohongkarore pujon, hotkai dristi harone nijo man obhiman sristi goron sittun. Te ohongkaran doi hosto pan, ar porolokeyo bipodjonok obosta. Hudo han. Poroborti belayo hudo han, bottomaneyo hosto pan. Manuccho sabe hudille bottoman de hono gome thei no pare. Sulonne pore hobor no pai. Hintu moleyo bipodjonok aro. Jodi sei sotka ditti porayon manucchun bohu jonmo, bohu mrittur sikar on, bohu jora bedir sikar on, bohu bejaler sikar on. Jar phole siyan boron gorana giyani manjor laj gore para. Karon eto bogami oi, phulari ham siyan, te se haman guri garani siyanor victim onagan giyaniye lajan. Ude hintu hobor no pai, te no lajai. Ei se babotte ekta kormo. Ar punnor je puriskar, punnor je puroskar, je puroskar ni ami je gurile, tahole jodio hosto horai, hoide hoito ekka problem dega di pare, hintu ja hissu bolo, tar phol hintu ei hi hoide anondodayok, aramdayok, suger karon, sukdayok se pholan. Te sittei sadokgon, dan ekkan sadona, dan sadona age, sil sadona, gyan sadona, bidya sadona, dhon sadona, bohut age. Montro tontro sadona, dhyan sadona, je somosto sadonani age, hon sadona honna gore, siyen ortho bujinei sadona gora puribo, sadona sobol ole se pholan bhog guri paribo. Hintu oddong ole no oi. Ei settei te bottoman jugkalor manuj bidya buddhir obab nei, general bidya buddhi. Te pare, te MA pass, te doctorate, PhD pass, uyo pass, te mileyo pass, morotteyo pass. Hintu gyan hoddur oye? Tar achorone buja jai gyan hoddur oye. Je haja manuj, je haja manuj. Te iyani follow goron. Jini jini sadharon manje guri jan sini follow goron. Dangor holan. Hintu poriname je odogora jonmo jora bedi mrittu hobole puri. Te se je ode ode jonmo mrittu bipod thege jai. Te mane je somosto gyani guni tara hare onusoron goron. Ekko jodi gyani oide oi, te nichchoi aro ekko mane iya hoide gon people-or ekkan gyan doge doge sole, jemon Buddho ekkene nei. Te Buddho pottan sulile, te tahole te Buddho hudu jiye? Te Buddho hon thigana dagegoi, te se lungibogoi. Ar jibe failure oye, ja siyan follow gore, te failure obo. Thik se babotte Buddhore jodi follow goros tui, tahole te sadharon manjo hal sale no thebo. Ekdom mod hana, o huro hamna, beng sap marna, mije hoda hona, por paille ona, hotte gorna, suri samari gonna hole te siyan no guribo. Hitte te no guribo, tar impossible oide siyan goranagan. Karon siyan ta bibege mana gore, bibege tare hi hoide mana gore, forbidden, forbidden gore hine te siyan guri no pare. Te mana gore de hi, guro bore, guro manuccho mana gore ba. Guro lakkol loine guro ragande, sei guro rakkol dega jai de bo. Hono ekkan bojong hiju hele hari lon. Hamadi hotte hodele duri anondoi. Jiyam bai hajar durile hari lon. Te sedokke guri sep guri tare ragan. Thik sanye. Amade olode gyan. Mane je gyan hi hode iya bekti porichalona khetre, somaj porichalona khetre gyan lage. Te gyan no thele bhul gurile ses. Ei Parbotto Chottoramot ugguro rajniti, ondo rajniti goron hine icche nijeyo sej bipod, oporore bipodot, goda jattoyo bipodot roi jeyondoi. Thik se babotte te sigune jodi hotta hotta guri jodi ekka subide buji dek, goda jatto ta unnoto, sonmanito odo, sadinotai jibon hadedo. Te sigunor darai goda jatto bora dubi. Thik se babotte ei hono ekkan te follow gole hare follow goror? Ekdagi sini follow guriye agon. Dej dongso, adi dongso, atto dongso pottan follow goron. Tale tumi jodi Buddho pottan follow gorode oi, tumiyo jonmo jora bedi mrittu atke no theba, atke no theba. Atke no theba, tumi suri jebagoi, jekhane more na, omrito, jekhane age deathless fruit jot age, omrito phol. Ei omnisia deathless fruit laber jonno te honna ham gojje, bele Buddho, Buddho pottan follow goror. Te Buddho do ogyano ham nw gore, sob hamoi gyan, gyanomoy ham, gyane somriddho Buddho. Te sei gyan jot solpo porimano thaide oi, te bhul gotto noi. Sei gyanan jodi poripokko gyan oi, nirban. Te sitte Buddhore follow guri parile se manuccho oga ogyan no tebo, ekdom motka. Te ikke jubokkune hitte motka, hi Buddhore follow goron? Na je aji baji mane iya sei somosto bikriti choritro somponno bekti follow goron. Nesa da bikriti choritro somponno sobab. Te mot hi honodin tar ekkan dol itihas age. Aje degede podon, doridro, ol hojje, mukkor suk nei, ma babor dukko, dej jador dol ham nw goron. Te se manuchun beste jan, man sonman aran. Te siyan tui follow gorile tuiyo sekke obe. Te siyan tar dhormo ta, jar jar dhormo ta siyan. Te aje Buddhore follow gorile tuiyo Buddho oi jebegoi. Buddhore follow gorile chole na prani hotta, choto boro hono prani, sudu moitri ar moitri. Ikke do moidi moitri monot kutteri, ontorot kutteri, sekke ole no oi. Bare bidire o puribo. Bana bagolan bide ole no obo. Jodi bidire thide oi de oi, je sibe hi hoide uneatable thing, siyan ohaddo bili buja jai. Aje sitte, iyan, edible thing, sweet edible thing jiyan obo, tahole siyan obode bare bidire misti. Pagolaniyo bhalo hei pare, ar bidire siyani hachchaniyo hei pare. Ei sedokke ole, tahole te both benefit, iye loge porologe jiyan, tar mane somossa nai. Sei tahole gyane nirdeshito ham, Buddher sikkha. Ei senere hoide sil sikkha. Buddher niti adorsho mene solor. Dan sikkha, charity minded jara manuj, tara hi hoide sei udar mona. Te haje udar mona karone tara honodin kripon chetona guri no paron. Hiju pele hare dim, hare dibar proyojon, siyan babon. Sannye guri tara ekkan puro manobotare sajan jibonan. Manobotar gunani loi manob saje, dol oi. Iholok porolok. Te jara debade kripon, tenga poije peye hom besi, tar sinde chetona tare ugly gore. Keno ugly gore? Jemon tui jodi bodora rong gulocche oi hiyet jot pai, tare bistri debo. Gom ronge ronjito gorile ja saje siyan jut gulocche oi ta dol debo. Ei sedokke ai. Kripono manjore dol nei rongo saja guli galai. Bistri sehara gore pa oi de ai. Kripon je dol nei. Hintu tar otte hintu iya noi. Charity ortho ussringkhol, oposoy noi. Charity ortho jottono, jottono guri ja guribe hamot lage para, ortho bebohar guribe. Te senne ole tor hi hoide bekkani dol obo. Mon jemni dol, hajjo dol, upokar sadon pebak manje. Hintu ek dagi jara mot heyone hi goron? Tara hara dorson palon goron. Ei hi hoide hol hojje, undi guribo, gurujon do rap hoda, hol hojje ma bappoi, baro manuccho ma bappoi, somajje somajje, dondo, huno huni, maramari, accident, tar pore koloho karone hi hoide eke oporore sujok toga togi ja guri pelebo, hudu suk siyani, sondeho thebo, more hona hi gorer kina, enjori huno huni maramari oide nijeyo sej, oboro sej, sedokke oi. Ar jibonor moddhe podon sara hi age? Se pobo. Nesa por puo honodin bale diyon, hona hoi paribo sahos guri. To keno follow goron siyan? Tahole Buddher baire hare follow guribe? Nesa jodi follow gorocche oi, tui follow gorocche norok, tijjok, pret, osur, thik na? Thik goroj tui. Tahole sei, iya, madok asokti, wine addicted jara obak, jara drug addicted, senne je intoxicated tara on, intoxicating thing ani je tarar ekkan amol oi darai, ei mane se amolan tara mohito oi jan. Siyan ekkan somohito obar shokti tara age nesaganot. Somohito oinei sottan bhule jenei osottan loi tara priyo on. Siyan sari nw paron. Jar nam hoide hi? Palong, palong, asokti ba palong ai. Sari nw paronde, bar bar purane mage. Siyan do tar man, ijjot, poribar dhongso ebong dhormo, iholok porolok. Te nijore hoti sadon bujei di ai. Pororeyo hoti sadon gore. Dol ekkan ham, toro upogar obo siyan, opororo upogar obo. Hintu gom nei ekkan ham, toreyo hoti guribo, oporore hoti gore. Icche ekko jodi jar gorot ekko poji mot khai, guro ta bole poboi berai mot khai, degor no sige, hon mabor santi age, hon babor santi age. Tale te hubode janai, aro ui tararo santi nei. Emon er pasapasi grammer onnanno jonor bohut khoti oi. Te siyeni bistar lab gore aro. Jemni iye songkramok bedi dokke aro par oi. Tare te dekte, te obbej gore, te obbej gorer. Siyot tigi thana hom hoda noi. Je tigi thei pare, se bisoye jar thake hush, tare hoide manuj. Manujor baccha manuj obo sibe. Ar dega jai. Ittedi guri jake follow gorben, tar jibonan kotodduk hi dhoronor mane unnoti sadon gocche, hon mukti siddhi lab gocche, te hotodduk bale diye, siyan sene se, siyan follow gorana usit. Hintu Buddho bani jara follow gojjon, tarar honodin hoti oye, harap oye, bul thigena jeyon, sahoj guri hiyo hoi no paribak. Hintu mot hei, heroin, gaja, abing, tari, sonju, Phensedyl, oini hani ja, hene hei, drug, beer, hene hei, heroin, hene hei je har bale diye, podon sara, dhongso sara, man somman ijjot jana sara, tar pore nijer porer hoti sara hi ba ijabot peba tumi? Kisui paben na. Se hi hoide bohut harmful debade tumi. Toma bijonot obode nijoro gunor hocche, omugoro gunor hocche. Omugeyo hotta peye, moro bipod. Ei sanye gurinei dega jai de, siyan olode bohut harmful thing siyan, jinissan. Tahole ei je gyan lage. Ei amade Buddho hoide samma ditthi, samma ditthi odhikare ejo, nijei te bhulan bujibe. Te sekke nijore nije guide goro bol. Ei je te guide guri parile nijore nije, tahole hom hoda noi. Sibe prokrito manuj. Ei je karone se bisoye nije guide bisoye jar thage hush, tare hoi sottikare manuj. Je nijore nije guide shokti nai, te se dige jar nai hush, te hi abar manuj, se manuj o noi. Manje honde, "Uh, umugo hudu manujo bajo nei," honde, manujo nei. Ei se babotte. To ja hok, ekkene Buddher iya hi hoide, prosongsito hamani, bekkani dol, prosongsito noi, Buddhor adorsogani. Te jini gyani manje sidu prosongsoniyo, ogyani manje sidu hono hamot no lage. Jemon gorubor sona rubo muni mukta di soi, tar hamot no lagibo, uri erai jebo. Sadharon manujo Buddho bani banigani se babotte upekka goronde ai. Te sitte, te tarar pot hi? Ei podon, podon sudu, down. Iholok porolok bejal. Ja hok, besi somoy noi. Ei je, mane tomare mui hobar sangotte hi, ecche tumi hare follow guribe, undi jeba, te sei thiganat pojibegoi. Buddho hoda follow gurile, 10ta parami follow gurile, Buddho oi jebagoi. Tar pore 10ta paramir oddek follow gurile, poccha Buddho oba. Sigiba follow gurile, srabok oi paribe. Nirbangami sotta, sotto sotta oinei jibonore ekka valuable guri paribe tumi. Te ekke jodi tar biporit jodi follow gorode oi, tahole tijjok, preto, osuro, norok tigina. Nijore bejal, oporore bejal. Sini sele dega jai. Ebej kisu ar hoi no pore.